Seperti ini rekan-rekan, cukup simpel dan mudah sekali. Jika rekan-rekan ingin mencobanya silahkan, tapi kalau misalkan rekan-rekan ragu, lebih baik jangan, karena itu juga hak rekan-rekan sendiri. Tapi kalau saya hanya dengan cara seperti ini saja untuk cara mengobati ayam ngorok. Seperti ayam yang satu ini, kemarin sempat tidak ada suaranya. Setelah saya kasihkan air minum, ayam ini juga sudah sembuh kembali, normal kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar rekan-rekan di mana saja berada? Semoga selalu diberikan kesehatan dan kelancaran di setiap aktivitas. Kembali lagi di channel Jangan Salah Ternak, channel yang membahas seputar peternakan, khususnya ayam kampung KUB. Di setiap peternakan pasti punya caranya masing-masing untuk merawat ayamnya agar tetap sehat dan itu sah-sah saja rekan-rekan, karena setiap orang juga punya pendapat yang berbeda sesuai dengan pengalamannya masing-masing. Tetapi kadang tidak bisa kita pungkiri, walaupun kita sudah mengurus ayam ini dengan secara baik, suka ada saja ayam yang terkena sakit. Karena penyakit ini juga sebetulnya bukan sepenuhnya kesalahan dari para peternak. Tetapi ada juga yang penyakit yang disebabkan oleh alam, seperti perubahan cuaca. Walaupun kita sudah merawatnya dengan baik, seperti menjaga agar pas nanti di perubahan cuaca atau perubahan suhu, ayam ini agar tetap sehat, tetapi kadang suka ada saja ayam yang sakit, dan itu bisa kita kembalikan lagi. Ada yang di atas, karena kita hanya berusaha untuk merawat ayam ini, tetapi tetap yang menentukan hanya Allah yang Maha Esa rekan-rekan. Untuk jenis penyakit ini juga berbeda-beda. Kalau misalkan jenis penyakit yang disebabkan oleh kelalaian peternak, biasanya seperti mencret, karena mungkin ada kesalahan dari cara pemberian pakan atau vitamin. Tetapi penyakit yang disebabkan oleh alam biasanya seperti perubahan cuaca. Kalau dari musim kemarau ke musim hujan, biasanya penyakit yang datang seperti berak kapur, dan biasanya itu akan dialami oleh anakan ayam atau ayam yang di masa pembesaran. Kalau ayam yang seperti ini jarang rekan-rekan. Dan kalau penyakit yang datang yang disebabkan perubahan cuaca dari musim hujan ke musim kemarau, biasanya penyakit ngorok. Dan ayam-ayam besar seperti ini juga bisa terkena rekan-rekan. Seperti ayam ini kemarin sempat mengalami ngorok dan sekarang sudah pulih kembali. Dan berbicara tentang penyakit ngorok, untuk cara mengobatinya tidak terlalu sulit. Jadi rekan-rekan jangan khawatir kalau misalkan ayamnya terkena ngorok. Seperti apa cara mengobati ayam ngorok, itu akan saya share di video kali ini. Tapi seperti biasa, sebelum saya lanjutkan, bagi rekan-rekan yang mau bersedekah subscribe, di subscribe dulu channelnya. Dan bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak.
Untuk cara mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok, bisa dibilang sangat mudah rekan-rekan. Kalau dulu di awal-awal saya beternak, saya juga sempat mengalami kebingungan karena sudah segala macam cara saya berikan, tapi tetap saja ayamnya pada ngorok. Seperti dengan cara membersihkan tenggorokannya menggunakan bulu ayam, menyemprotkan minyak DPU yang dicampurkan dengan deterjen, memberikan obat herbal juga pernah saya lakukan, bahkan sampai menggantung ayam agar lendirnya itu bisa keluar juga pernah saya lakukan. Memang ayam itu bisa sembuh rekan-rekan, tapi tidak lama. Karena penyakit ngorok adalah penyakit pernapasan, jadi kalau kita tidak membunuh virus atau bakterinya, walaupun kita sering membersihkan tenggorokannya, pasti ngoroknya tidak akan hilang. Mungkin bisa hilang tapi sebentar rekan-rekan. Baik rekan, kita langsung saja ke caranya. Karena untuk mengobati ayam ngorok ini sangat sederhana sekali. Baik rekan, di sini sudah saya siapkan obatnya. Sudah saya siapkan juga untuk air minumnya. Ini adalah antisep. Ini adalah obat semprot untuk menyemprot kandang ayam. Tapi selain disemprot, obat ini juga bisa digunakan untuk mengobati ayam luka atau ayam yang terkena infeksi. Jadi kalau misalkan ayam kita terkena ngorok, berarti untuk saluran pernapasan ada yang terkena infeksi. Jadi untuk cara penyembuhannya, selain kita semprotkan obat ini juga bisa kita campurkan ke air minum untuk lebih mempercepat cara pengobatannya. Kalau untuk takaran, di sini juga sudah dituliskan rekan-rekan lengkap. Untuk cara penyemprotan 3 ml untuk 2 liter air. Tetapi untuk takaran ke air minum hanya sedikit saja rekan-rekan. Yang penting airnya itu berubah untuk warnanya. Seperti ini saja sudah cukup rekan-rekan. Kita langsung saja masukkan. Dan langsung kita kasih ke ayam-ayamnya. Seperti ini rekan-rekan, cukup simpel dan mudah sekali. Jika rekan-rekan ingin mencobanya silahkan, tapi kalau misalkan rekan-rekan ragu, lebih baik jangan, karena itu juga hak rekan-rekan sendiri. Tapi kalau saya hanya dengan cara seperti ini saja untuk cara mengobati ayam ngorok. Seperti ayam yang satu ini, kemarin sempat tidak ada suaranya. Setelah saya kasihkan air minum menggunakan antisep dan menyemprotkannya, ayam ini juga sudah sembuh kembali, normal kembali. Baik rekan, mungkin itu saja yang bisa saya share di video kali ini untuk cara mengobati ayam yang terkena penyakit ngorok. Tapi seperti biasa, sebelum saya akhiri, jangan lupa like, comment, subscribe juga kalau videonya bermanfaat. Dan tekan juga tombol notifikasinya biar tidak ketinggalan kalau ada video terbaru dari channel saya. Kalau ada baiknya silahkan ditiru, dan kalau merasa kurang baik silahkan abaikan saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.